Adam Jenkins i'r Adam arall, Robbins. Codi ben. Joshua Jones di mynd ar ei rediad, a mae'r bêl yn ei gyrraedd e hefyd. Ac ar ôl 2 funud yn unig, mae'r tîm o'r 5 haen ar ei hôl i. Oedd hi mor syml, yr amddiffynwr yn methu ei gic, a Jones i gefn y rhwyd. Tackle dda gan Kieran Davies. Y bas drwodd at Robert Simmons. Mae ar ei hôl i, mae'r golwr oddi ar yn linell! O, na chi gol hyfryd i ddod â Cefn Cribwr yn gyfartal wedi 20 munud. O, fe arfennodd e yn hyfryd. Jenkins ar bas. Galliers yn ceisio rheoli, ond yn llac y bêl drwodd i Liam Griffiths. Griffiths ar ergyd! Cyn chwaraewr Caerfyrddin yn yr uwchgynghrair dangos i safon. Yr arbediad yn da hefyd. Cefn Cribwr yn ceisio clirio'n Hopkins ar flic. Dyma Jenkins. Y croesio di mewn, Griffiths i yno. Mae'n cael ail gynnig. Y bêl yn dod allan ar gwiriad i gefn yr hwyd. Eden Chapel-Smith ar ergyd. Goytre nôl ar y blaen. 5 munud ar 20 wedi chwarae. Simmons dros y gic. A mae'n ei chymryd i. A ni droed chwith! O, na chi gol! Robert Simmons i Cefn Cribwr yn dathlu gyda'i frawd Matthew. Mae hwnna'n gol sy'n heiddi ennill ffeinal Cwpan Cymru. 2 munud yn yr egwyl, Saunders ar gic. Y golwr yn ei gollwng hi. Mae Griffiths i mewn, mae Hopkins yno hefyd. Mae'r bêl dros y llinell. Mae'r 2 ohonyn nhw'n dathlu. Goytre nôl ar y blaen. Dim ond rhyw 10 milltir sy'n rhannu'r tîm yma. Un o ardal Port Talbot, y llall o ardal Pen y Bont. Mae'r tîm o Port Talbot sy'n y blaen ar hyn o bryd. Joey Hopkins, un capten yn gwarchod y llall. Hopkins yn troi! O, na chi ergyd dda. Ac o'r diwedd mae'r fantes yn fwy nag 1 gol i'r tîm cartre. Gol wych gan Hopkins. Griffiths eto yw'r targed. Y cyfrodd ymlaen i Joshua Jones. A nawr mae Eden Chapel-Smith a ras. Y golwr dod allan. Yr eilydd o golwr ni methu hi. Chapel-Smith! Dos bosib bod ei lle nhw'n y rownd nesa'n saff nawr. Jones yr eilydd yn ceisio'i ore, ond Chapel-Smith yn rhwydo. Yr bytholwyr Dylan Blaine, cyn ser yn uwchgynghrair Cymru, ymlaen fel eilydd. Mae'n cyrraedd Jones. O, na chi ergyd dda i'r gornel ucha. Mae'n 6-2, gwledd o goliau. Probert. O'n ceisio pasio'r bêl allan o'r cefn. Mae'n syth i Wolfenden yr eilydd i Cefn Cribwr. Wel, nawr te, 1/4 awr yn weddill. O Stafford yn ôl y tîm o'r 5 haen yn erbyn y tîm o Gynghrair De Cymru. Mae'r oriawr wedi taro 90 munud. Dim ond gol gysur fydd i nawr, os oes na'n arall i ddod. Simmons, y pas ar draws. Tom Doidge yw rwyd i hun. Tra bod ei frawd Christian yn sgorio i hips. Gol yw rwyd i hun i Tom Doidge yn Cwpan Cymru. Yeah, really happy, and 6 goals as well. So yeah, I think we showed some quality today. Obviously, conceding 4 goals at home isn't great, but something we can work on. Well, listen, we're disappointed. We're disappointed to lose any game, but as I say, I can't fault the effort of the boys. And to get to this stage of the competition against a side, Goytre United, JD South Championship side, you know, we gave it everything. We've got no regrets. And it's just pride at the end of the day. Absolutely. You know, I mean, the results, for a certain extent, was irrelevant. At the end of the day, the boys earned the right to be in the second round of the Welsh Cup. We're very proud of that. The club's never achieved that in its history. And we put on a show today, and we frightened them. We frightened them. Home draw would be perfect. We'd love to be at home again, but no, again, you know, we went to Connors Quay 2 years ago and put a really good performance in. So yeah, to be honest with you, I'm just delighted that we're in the hat for the next round, but and I'm looking forward to the next round.